Dyma ni, fideo arall I dangos chi sut I ychwanegu nid testyn, cerddoriaeth. So, ni'n mynd nôl mewn I project ni, ni'n gallu gweld, lovely, edrych yn ffantastig nawr. Ma fe bach yn boring though, cos ys dim cerddoriaeth. So, fel ni wedi wneud yn ein log ni, ni wedi lawrlwytho bach o cerddoriaeth, ond hefyd mae cerddoriaeth mewn Adobe Rush. So mae loads o rein yn Adobe Rush yn tyfa. So chi yn gallu defnyddio rein, ond mae angen I chi nodi ar lle chi wedi cael e o. So yn y darn yma byddwch chi dweud pa bynnag teitl chi wedi defnyddio a wedyn os chi'n fel fi wedi wneud rhan Microsoft Font Repository neu Adobe Rush built-in track neu rhywbeth fel yna. So, ond, ers ni wedi lawrlwytho ein cerddoriaeth ni yn barod, fi'n mynd mewn I Your Media, o fi yn barod, so mewn I aml gyfrwng, cerddoriaeth, a fi'n mynd dewis yr un yma. Gwasgu add, a mae fe'n ychwanegu fe I lle bynnag mae y cursor fi yn bennu. So, os fi'n gwasgu hwnna, more professional yn edrych nawr. Yeah. Ond, problem yw nawr, mae hwn wedi symud I 2:27 oherwydd mae y cerddoriaeth mor hir. So, be ni moyn wneud yw, os ni'n zoom mas, gan gwasgu y minus, os ni'n gallu gweld y holl peth, ni moyn symud hwn nôl I fan hyn. Snap. Dyna ni. So, dyna fe. Cerddoriaeth wedi ychwanegu. A wedyn stop. So be ni moyn wneud, ni moyn ychwanegu trawsnewidiad fan hyn. So ti'n mynd mewn nôl I trawsnewidiad, a fi'n ni gwasgu dissolve fan hyn, nid fyna. Fi moyn ychwanegu fe, a chi'n click and drag a lawr I fan hyn. A nawr chi'n gallu gweld, zoom mewn, chi'n gallu gweld fyna, fi'n meddwl, ni'n gallu ystynnu hwnna, os ni'n mynd I fan hyn, a wedyn, zoom out. Swnio'n eitha dda. So be chi hefyd yn gallu wneud yw, chi'n gallu, lan fan hyn, os chi'n double-clicio ar y cerddoriaeth, clip volume, chi'n gallu gwneud y bach yn llai. Fi'n teimlo fe bach yn uchel. Ond, mae hwn yn hollol lan I chi. So, nawr, os fi'n mynd nôl fan hyn. Hwna'n well, fi'n meddwl. Hwna'n lot well. Ond, dyna fe. Ychwanegu cerddoriaeth i'ch fideo chi. A, not too shabby, fi'n meddwl.